Эн сулускун бырайыак куонкуруһун иккис түһүмэҕэр аастылар. Тимур Корякин, Өлөөн. Марина Борисова, Үөһээ Бүлүү. Александр Кондаков, Бүлүү. Анисия Сафронова, Хаҥалас. Давид Трофимов, Мэҥэ Хаҥалас. Изабелла Аммосова, Дьааҥы. Альберт Эверестов, Дьокуускай. Варвара Орлова, Амма. Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү. Ньургуяна Прокопьева, Мэҥэ Хаҥалас. Николай Малычехаров, Үөһээ Бүлүү. Сардаана Приходько, Чурапчы. Терентий Егоров, Кэбээйи. Татьяна Ющенко, Дьокуускай. Туяра Захарова, Дьокуускай. Айсен Александров, Горнай. Сааскы чаҕылхай күн сырылаччы сылытан баран саха киирдэ, онтон саха телевидениетыгар бүгүн саҥа сулустар суһумнуллар. Хараҥа кэрэ да киэһэлэр, халлааҥҥа сулустар хойдоллор. Эйигин, эйигин кинилэр, этэргэ, кэпсииргэ дылылар. Эн сулускун бырайыагы эһиги саха телевидениетигэр көрөҕүт. Экраҥытыгар чугаһаан бүгүн олус талааннаах ыччат эһиэхэ ырыаларын бэлэхтээри олус долгуйаллар, бэлэмнэнэллэр. Онтон биһиги эн сулускун биэрии быраабылатын билиһиннэрэрбит буоллахпытына, үрбэлэриттэн 49 саастарыгар диэри кыттааччылар дьэ бэйэлэрин бу ырыаларынан киирсэллэр. Онтон бу эһиги бэйэҕит сөбүлээбит ырыаһыккытыгар СМС куолаһынан куоластааҥҥыт бэйэҕит бу финалга таһаарыаххытын сөп. Ол курдук биһиги куонкуруспут условията эмиэ уларыйбат. Тоҕо диэтэр биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ түөрт кыайыылааҕы аһардыаҕа бу конкурстан. Оттон бэһис кыайыылааҕы эһиги күндү көрөөччүлэрбит СМС нөҥүө быһаарыаххыт. Оттон бүгүн бу ааспыттар кэлэр конкурска эмиэ кыттар буллахтара дии. Оннук. Дьэтон хайа түөт бу 16 кыттааччыттан түөт кыттааччы ааһар эбитий, ону тэҥэ көрөөччүлэр кими талаллар эбит, ону бүгүн бары билиэхпит. Онон бу мэлдьи буоларын курдук, оттон бүгүҥҥү сорудахпыт бу конкурс буолар буллаа дии. Киинэ саундтрегыттан эмиэ ыллаары бэлэмнэммиттэрэ, биир неделя, икки неделя устата бэлэмнэнэннэр, бу дьэ эмиэ долгуйан сыанаата хаар тураллар. Онтон бу маннык сорудах биэрэллэр эмиэ наһаа ураты дии. Холобур, куруук бэйэлэрэ ыллыыр ырыалаах буллахтара дии. Ото бу ырыга була эн ханнык эрэ биллэр киинэ ырыатын, эбэтэр ханнык эрэ мультфильм ырыатын ыллаа диэтэхтэринэ, онно кини хаҥалтан үөрэниэхтэрин наада буолар дии. Онно үөрэтиэхтэрин наада, хаҥалтан ылыахтарын наада. Олус уустук конкурс буолар. Онон бэт диэтэххэ бу фонограмманы даҕаны булар уустук буолуо. Саҥаттан аранжировкалаттан, отон бу фонограмматын оҥотторон, олох кырдьык дьиҥнээх ырыаһыт курдук бу сыанаҕа таххаллар. Тэнигэн тураммыт биһиги дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбит. Ол курдук дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбит. Биһиги дьүүллүүр сүбэбит олох хаһан даҕаны уларыйбат бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Милена Борисова. Саха эстрадатыгар чаҕылхайдык кимэн киирбит ырыаһыт Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ икки төгүллээх финалистката, Ылла эдэр саас республикатааҕы ырыа күрэҕин гран-при хаһаайката Айса. Уонна бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэҕэ кыттар эстрада биллэр ырыаһыта Сахамин. Ити курдук дьүүллүүр сүбэлини билиһиннэрдибит, онтон дьэ билигин сыыйа-баайа кыттааччыларга киириэхпит. Ото күндү күрээччилэр дьонон болҕойобут хас субуота ахсын саха телевидениетигэр бүтүн республика үрдүнэн эрэ буолар аһаҕас эфиргэ ырыа күрэҕэ буолар. Онон эн сулускун бырайыагы биһигинниин бииргэ буларгытыгар ыҥырабыт. Иннэ диэн тураммыт биһиги дьэрэ бүгүҥҥү эн сулускун бырайыакка аан бастакынан дьэ ким кыттар эбитий? Ону билиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн, мин аатым Айсен Александров диэн, Горнай улуутун төрүттээхпин, билигин Бүлүү Балааччытыгар олоробун. Уҥа ааспыттан ыллыыбын, ырыа мин олохпор олоҕум аргыһа буолар уонна бүгүҥҥү кыттар участниктарга барыларыгар ситиһиини. Эн олох устун сиэтиллэн иһэҕин икки өттүгүттэн Эн олох устун сиэтиллэн иһэҕин икки өттүгүттэн Ууҥа илигиттэн эйигин сиэтэр дьол Хаҥас илигиттэн бобута туппахтыыр сор Дьолки сорки арахсыспаттар Дьолки сорки эйигин арыллылар Дьолки сорки арахсыспаттар Дьолки сорки эйигин арыллылар Доҕоргун көрүстүм, тапталга билинниҥин дьол. Доҕорум таҥнарда, тапталгын тэбистэ сор. Сарсыарда күн уотун көрөҥҥүн үөрэҕинин дьол. Ыалдьаҥҥын сорҕаҥҥаах тэллэххэ охтоҕун сор. Дьолки сорки арахсыспаттар Дьолки сорки эйигин арыллылар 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 Айсен, Айсен, махтал. Ынырык үчүгэйдик саҕалаатын. Сэ бастакы тахсар хаһан баар олус билим долгутуулаах буолар дии. Ыарахан киһи атыннык эттэххэ ыарахан буолар. Ол иһин буллаҕынан мин эйиэхэ туох диэн этим бэйэҕэр наһаа үчүгэй сөптөөх ырыаны талбыккын. Сөп ырыаҕын үчүгэй талбыккын, бэйэн куоласкын үчүгэй баатык билэр эбиккин, онтон туойгын били полностью туһаннын диэн этиэхпин баҕарабын. Куолаһын мощнаһын, бэйэҥ кыамтаҕын, туоххун толору билэр эбиккин. Буотунуттан Гришаҕа сахамиҥҥа этиэн баҕарабын. Бу уллана эн сулускун проегы бу буоларын тухары көрбөккө сылдьыбытым. Но именно бу бүгүн ыллыыр ырыаһыттары биир киэһэ олороммун көрбүтүм, ровно эһиги бары түбэспиккит. Вот ол иһин бүгүн эһитини маннык толору маннык сыаналыыр кыахтаахпын дии саныыбын. Тойтахынаттан хайдах бу аҕыйах кэм иһигэр сайдыбыккытын, өссө хайдах арыллан иһэргитин, төһө долгуйууну ааһаргытын бартын бүгүн көрүөҕүм. Отунна үчүгэй хаҕалааһын буолла диэн этиэхпин баарабын. Маннык күүстээх энергетикалаах, маннык упсанан туох бу, бу эстрадаҕа эр киһилии маннык ырыаһыт элбээн иһэр үчүгэй, күүстээх ырыалары ыллыыр. Онон бу курдук хайысхаҕын тутуһаҥҥын эмиэ оттон Салгыы маннык ырыалары талыан дии саныыбын. Айсен маладьыас, хачыдык саҕалаатын, сыанаҕа олох уверенный баайтык туттарын биллэр. Лэгэнтэй ырыаларын ыллааччыгын дии. Хаһан эрэ Кэбээйигэ кытта сылдьыбытын, мин онно жюрилыы олорбутум, наһаа өйдүүбүн. Лауреат буолбутун дии онно. Кытаатан оттон инникитин өссө даҕаны сайдан ис. Махтал. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Сафронова Анисия, Хаҥалас улууһун Тиитэрин нэһилиэгиттэн сылдьабын. Бэйэм 19 саастаахпын, Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет иккис куруһун устудьуонабын. Онно хас биирдии кыттааччыга баҕарыам этэ ситиһиини, миэхэ куостахы диэн эрэнэбин. Не для тебя придет весна, Не для тебя дон разольется, И сердце девичье забьется В восторге чувств не для тебя, не для тебя цветут сады. В долине роща расцветает, Там соловей весну встречает, Он будет петь не для тебя, не для тебя. Журчат ручьи, бегут алмазными ручьями. Там дева с черными бровями, она растет не для тебя. Не для тебя придет Пасха, за стол родня вся соберется, вино по рюмочкам польется. Такая жизнь не для тебя, а для тебя кусок свинца. Он и в тело белое вопьется, и слезы горькие прольются. Такая жизнь ждет брат тебя, и слезы горькие польются. Такая жизнь, брат, ждет тебя. Анисия махтанабыт. Туох үчүгэй баайдык образкар киирдин. Аха, ырыаҕын били мана характерын чувсудаабыт эбиккин сеп. Онуттан бу Тихий Дон диэн кинеттен ырыа били хада үчүгэй баайдык характерын туоҕун үчүгэй баайдык көрдөрдүн арыйдын сеп. Кыратык тональностын тахан хаалааһын бар, араһата долгуйуу туга булуода. Кыратык тональносткытан тахан хаалын сеп. Онуттан онол диэбиккэн үчүгэй баайдык ырыаҕын толору толордун. Аха, айыха махтанабын. Гриша тохтин. Аспыкка хотугуурен ыллаатын теде. Репертуарыттан, Аскалон Павлов репертуарыттан Аян киһитэ диэн. Ээ, сөп өйдөөтүм аха. Упсанан бэҕэр маны хадара тематическай туохтар хөп түбэһэллэр эбит. Эдэр киһи тэхэ бу курдук классика ырыалар ыллыырын хайҕабыллаах. Вот онно буллаана кыратык долгуйдун, бу долгуйугун бу концерт кэнниттэн олох умнан кэбис, уже опыттаах киһи буолаан дии маннык Лай республиканскай телевидение тахсаҥҥын ыллыы турарын, онон долгуйуу диэни умнан кэбис, онно аныгыскы хырыыга бити курдук холобура тональносткыттан тахсыы хуох буоларын курдук гына, а вдруг холобура дьарыктанар кэмҥэр итинник тахсан хааларгын чувствуйдуур эбитэр атын киһи этэр буллаҕына Чөчүйэр учууталла улаңын маннык көнөттөрөн бер, эбэтэр олох кыллыбап булаҕына атын ырыаны таларын ордук буолар. Анисия чөчүйэр учууталлаахын да? О, бэйэм. Бэйэн. Бу недавно улаан Ыры маннык ис туругун наһаа чүдүк бердин. Бу Тихий Дон кинеттен ырыаны. Онтон мин бир минус этер дир буллахпына маны ылдыргар маннык маннык туттаҕан дии хааскын маннык кыһырбыт курдук. Ол онтукаҕын көннөрөрүн буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ ситиһиилэри. Сөп. Мактанабыт эмиэ. Мин Терентий Егоров диэммин. Бу Эн сулускун диэн проекка кытта сылдьабын. Бэйэм туспунан кэпсээтэххинэ кэргэннээхпин, икки уол оҕолоохпун. Ата ырыы диэн ырыаны аргыс оҥостубутум ыраатта, оҕордохпуттан ыллыыбын. Онтон бу баҕарыам этэ бу Эн сулуска проекка кытта сылдьар эдэр ырыаһыт оҕолорго инникитин даҕаны бу ырыаҕа эрэ буолбакка олохторугар бу ырыаны үчүгэй баайдык илдьэ сылдьаннар олох аргыс оҥостоннор бэйэлэрин суолларын булан дьоҥҥо-сэргэҕэ көстө турдунна диэн баҕарыам этэ. Эн доҕорум бу хараҥа күҥҥэ барыахха бу сулустах түүҥҥэ иккиэни сэргэстэһэ хамсыахха бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ бэлэхтэ ол сырдык умайар сулуһу эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ бэлэхтэ ол сырдык умайар сулуһу эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут эн тэбэр сүрэҕиҥ сылааһын ытыспар тутабын эн хап-хара хараххар мин таптал отун көрөбүн бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ бэлэхтэ ол сырдык умайар сулуһу эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ бэлэхтэ ол сырдык умайар сулуһу эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут. Кэл, эн доҕорум бу хараҥа түүҥҥэ барыахха бу сулустах түүҥҥэ иккиэни сэргэстэһэ хамсыахха бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби бэлэхтэниэхэ бу түүнү бэлэхтэ бэлэхтэ ол умайар сулуһу эн биһи эн биһи бу түүҥҥэ иккиэби эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут эн уонна мин бу түүҥҥэ дьоллоохпут. Терентий, Терентий махтал буол олох уматан уматан кэбистэ диэнэ. Терентий буллаҕынан ааспыт сүүмэрдик түһүмэх кэнниттэн мин били тухтар кэллэ була кини олох опытнай Терентий конкурс баҕата кыттыбыта олох туох диэнэ туох диибин биле араас конкурс баҕата кыттама гран-при гран-при үрдүк аатын сүкпүт конкурс элбэхтэр эбиссэ онуттан гран-при тугун ылар муҥутуур били кыайыылаах буолар туспа ырыаһыт буллаҕа дьыбыт да онуттан сыанаҕа тутта хапта сылдьарыҥ дьиэҕэр курдук дьаан диэххэ сэ онуттан онтукан били көрөргө үчүгэй бээ чэпчэки туох сеп онуттан сахамиҥҥа биэрэбин тылы. Ту Терентий эмоционально уһуннарда уһуннарда диэххэ наада бу көрөөччүлэри телевизор нөҥүө эмиэ уһуннарбыта буо диэханыбын. Эн дьоҥҥор Кэбээйигэ сылдьаммын дьиэлэргэр хонон, чэй иһэн, эн тускунан элбэх кэпсээбиттэрэ. Онон түгэнинэн туһанан эҕэрдэбин тиэрдэбин кинилэргэ. Вот уонна бу аҕай хонуктаҕата Владивостокка сылдьан табаарыһым маннык ырыаһыт истибитин до диир хэп уонна клип көрдөрөр. Онно төҥүлү туһунан ырыан ырыалааххын ди клип. Олох үрдүк маннык ноталары ылар үчүгэй да үчүгэй тенор куоластаах уол ырыатын истэн олуһун диэн сөхпүтүм уонна эрдэттэн ыллыыргын билэбин буоллаа дии. Вот онон бу ырыа эйиэхэ сөп түбэһэр диэбэппин. Бүтэһигэр хайаан даҕаны инник тугу эрэ кэргэтиэхтээх этэ диэн кэтэһэ олорбутум. Вот онтон уонна бэйэҥ кыаххын, куоласкын билинэн тураҥҥын өссө сөптөөх репертуара аныгыскыга ыллыан диэн эрэнэбин. Сөп, махтал. Терентий маладьыас, аха. Олох свадьбаҕа да юбилейга да кэлэн ыллыы турар курдук ыллаатын. Маладьыас. Терентий тон мен эмиэ торуккаттан билэбин, хас даҕаны конкурска иккиэн бииргэ кыттан турардаахпыт. Терентий бэйэн ырыалардааххын дуу? Бэйэн олох бу Терентий Егоров диэн дэтэр ырыалааххын? Биир ырыа бар. Биир ырыа? Ону курсниим Альберт Наров ыллыыр. Ыллаабытын ыраатта, оттон өссө даҕаны инникитин бу бэйэн туспа ырыаһыт быһыытынан суоллаах өссө ырыа таһаарарым буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Кытаат. Махтанабыт Терентий. Сөп, дьүүллүүр сүбэҕэ махтал буоллун. Ити курдук хас биирдии бу түһүлгэҕэ тахсыбыт ырыаһыны дьүүллээн, ырыттан, хороҕор сүбэлээн да биэрэллэр. Оннук, онон биһиги кыттааччыларбыт онтон бэйэлэригэр элбэҕи эбинэллэр. Сөп, оттон биһиги Эн сулускун бырайыакпыт самый чугас доҕоро, сүрүн спонсора Марха этэ. Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй эти тириэрдэр. 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах эт тиийэрин мэктиэлиир. Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах, олохтоох ас дэлэйдин. Ити курдук оттон бу сибиэһи салгыҥҥа элбэх киһи, үгүс киһи дьиэтин таһыгар шашлыктыыра буолуо. Бу курдук эһиги марха этин ылан бар ылаҥҥыт, дуоһуйа астына эти амсайаргытыгар биһиги сүбэлиибит. Онтон биһиги кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, тэйимэҥ, ыраатымаҥ, ырыа түһүлгэтэ эһиэхэ оттон бүгүҥҥү субуотааҕы киэһээҕитин киэргэтэр. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күнү көрөшөрбүт эһиги эн сулускун бырайыак көрөҕүт. Эн сулускун оттон бырайыак бу хас биһиги бары билэрбит курдук хас төгүлүн ыытыллар. Быйылгы сылга сүүрбэлэртэн 49 саастарыгар диэри кыттааччылар оттон условиялаахтар этэ. Уонна бу билигин ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги конкурс көрбүппүт. Уонна бу нэдиэлэҕэ эмиэ конкурс буола турар. Ол эбэтэр Бу Нина кастинга кыттыбыт кыттааччылар кинилэр бу салгыы полуфиналга ааһалларын эмиэ быһаарар түгэн буола турар. Оннук. Сөп бүгүҥҥү биһиги конкурспутугар биллэр киинэлэр, саундтректара, мультфильмнар музыкалара, ырыалара ылыналлар. Омуктуу даҕаны, сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны дьэ холонон көрөллөр эрэ. Онон була холобур биһиэхэ дьэ бу дьол уонна сор диэн наһаа биллэр ырыа бу Бүөккэ Бөтүрүөп Дуораан бөлөх ырыатылламмытыгар бар хорохтор бу ама ханнык эрэ киинэҕэ баара дуу диэн баҕар билбэт киһи баара булу. Бу биһиэхэ дьэ Тулаайах диэн киинэҕэ ылламмыт ырыа доҕотторунан бүгүҥҥү конкурска барыта дьэ киинэҕэ ылламмыт ырыалар ылланыахтара. Оттон дьэрэ Айтан сөбүлүүр киинэ ханныгый? Ой, мен сөбүлүүр киинэм отто араас буоллаҕа дии. Аһаата сүрүннээн бу классика буолбут ити привидение даҕаны, игин онно сүрүннээн мин ырыаны иһиттэхпинэ, хайдах эрэ бу киинэ киинэни толору ырыа арыйар буоллаҕа дии. Аха, ону холобура киинэни киинэ ырыатын иһиттэххэ бу киһи киинэни тутан аһанаан кэлэр уонна умнуллубат хаһан даҕаны. Онон, онон дьэ бүгүн эн сүргэн хайаан да көтөҕөллүү дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэ бу билин кэлэр түһүмэххэ эн сөбүлүүр киинэҥ ырыата хайаан да ылланыаҕа. Сэмэн дьэ күндү көрөөччүлэрбит, салгыы ким кыттарын болҕойон көрүөҕүҥ. Дорооболорун, мин аатым Туяра Захарова. Бэйэм Дьокуускай куораттан төрүттээхпин, Горнай улууһугар Бэрдьигэстээх Элиэнитигэр улааппытым. Мин кыра ааспыттан ыллыахпын наһаа баҕарар этим, но ырыа миэхэ улахан кластерга баар буолбута. Ырыа киһи дууһатын уоскутар уонна сынньатар. Баҕарыам этэ кыттыылаахтарга улахан ситиһиини уонна бу бырайыак өссө үүнэ-сайда турдун, саҥа ааттары ааттата турдун. Подошва на сухой листве оставил следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Там-да-ра-да, там-да-ра-да. В конце тоннеля яркий свет, и я иду. Иду по выжженной траве, по тонкому льду. А, не плачь, я боли не боюсь, ее там нет. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Туяра махтал, Туяра махтал. Бу ааспыт сүүмэрдиир түһүмэххэ атын этин. Билигин олох атын образтаах кэлэн тураҕын, онтугун киһини үөрдэр. Онтон бураны мин халбатта истибитим, Айса олох сөбүлээн толорор ырыата. Онтон бастаан Айсаҕа тыл биэриэхпин баҕарабын. Туяра, отон бу ырыаны маннык саҕаланыаҕыттан хайдарын наһаа тардан ыллаатын дии саныыбын. Те бүтэһигэр эмиэ чуумпу соҕустук бүтэриэххэ наада этэ. Таһаҥа үөрэттэҕин дии. Үчүгэй образтаммыккын, үчүгэй оҥотторбуккун, баттаххын. Ты маладьыас. Ситиһиилэри баҕарабын. Душа? Образтан образка чэпчэкитик көһөрөбиккин. Ааспыт сырыыга мин телевизорынан көрө олорон бу кыттыбыт дьоннортон хаамый үчүөйдүк маннык бу ырыа настроениетын уонна бэйэн тас көстүүгүнэн олох сандал сааһы тиэрдибитин миэхэ олох хайдар маннык сибэкки хонуутунан сүүрэ сылдьар кыыс курдук этин хайдара сырдык үчүгэй баай маннык энергетика кэлэр. Бүгүн буллаана эмиэ бу ырыан хаҕаланытыттан хайдара маннык биир атмосфераҕа маннык дьону киллэрэр бэйэн туспа ураты дьоҕурдаах эбиккин, талааннаах эбиккин. Уоннатын ыллыыргар блин туун обраһын больше роковой буолбакка хим биир эйиэхэ хайдара маннык оҕолуу туохара туох бар. Ыраас. Ыраас туохара маннык аура аура дуу хайдах дуу ти хамсаныыга маннык хайдара чүөй кыра оҕо тугара маннык кэлэн ааһарсап. Ол иһин наһаа маннык бу маннык бар булуктаах булаа ди боругулаан көрдөҕүн ди. Уонна бэҕэр эмиэник сырдык хайдара позитивная ыныралар басталар быһалаах. Уонна в целом оттон бу нүмергин олус сөбүлээтим. Махтал. Махтанабыт, Туяра. Үтүө киһинэн, Кондаков Александр диэммин, 33 саастаахпын, Бүлүү Халбагыттан сылдьабын, анал музыкальнай үөрэҕим суох. Аан бастаан сыанаҕа тахсан ылаабытым диэн, выпускнойбар тахсан ылаабытым. Анал конкурстарга улаханнык кыттыбатаҕым. Туох бар кыттааччыларга ситиһиини, көрөөччүлэргэ үтүөнү, сырдыгы кэлэни. Үтүгэһини. My darling, I hunger for your touch alone, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? Your love, I need your love, Godspeed love to me. Only it is love to the sea, to the sea. To be up in arms to see, yeah. Lonely is the sun. Wait for me, wait for me. I'll be coming home. Wait for me. Oh, my love, my darling, I hunger, hunger for you and long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I got need your love. Godspeed your love to me. I need your love. I need your love to me. Александр махтал. Махтал сеп. Бу бәғәһә биле тухук истиппитти репетицияға онно буланын сразу биле хадреспер мин самый сөбүлүр киинем хами хөбүлүр ырыам деп курдук сеп онно буланан биле бу ырыа биле киине самый биле сүрүн туга буллага ди киинене арыйар ырыа ди марын ытачылар биттирип тол курдук ону чуть-чуть биле Александр бабу туһулан тиэхпин баарым сеп көрәшилеге балыһытын тахсыбытын ди галжа хыпыта аспакка туохкенитен кастинг кенитен онтон биле кырытын анализкер тиийбэтин да бән чусыйдатын ди онотон олус ыарахан ырыаны саннаңын лаабыкар иха махтал толору толор буккар махтал онотон сахамиңе берихпин баарым. Александр астыкы мен лыргын көрбүтүм. Ме иккис тенор бар эбит бу проектка, бу потокка даже. Өркөн ырытын лаабыта. Ырха олох үһэтин олох умрукшидык лаабыт. Истибитим, ха, онна дүк ноталар гын наха шүйдүк ылар этин, олох ыгыллыбакка, бән олох болуктаан кудук тахарар этин, ол бүгүн эйиттен олус сэлбэгэ кэрэспитим. Ханнык ырыаны талан жабилин олох манна бу потолокка дерек олахан теддерге ханаабытым. Ырын туманык чехнетте хата улуота диханада. Бән колбора бурыны кахан жарыктан хагалабыкыны? Той хозуртагыта. А? Хотуртаҕыта той. Бу аҕыйах хонуктаата да ханкон биллэр. Отунна улаана тон хаал баҕайыттан кэтэспитим. Бастакыбын истибитим эбитэ буоллар хайыам этэ тон үчүгэйдик ыллыыр эбит дии саныым этэ, но ааспыт сырыыга бу программаны көрөн кэбиһэммин өссө үрдүк өссө биир планканы үөһэ хардыылыктаах этинэн бүгүн. Отоннотон ыллыыр кыахтааххын, куолаһын өссө үөһэ тахсан хаам үрдүк ноталары ылар кыахтаах ырыһыккын манна. Отонон бу ата аныгыскыга аастаххына олох бу икки бүк аһардаҥын өссө үчүгэйдик ыллан диэн эрэнэбин. Александр, тон ыарахан баайырыны чэһинэтте хаталбыккын. Тоналискаттан ыттын байтан аһарбыттарын курдук көттүн. Верхаларын кыджык чахчы шөйдөрөбүт. Инникитин даҕаныттан бээҕэр хөптөөх репертуарда талаҥҥын сайдан ис, кытаат, ситиһиилэри баҕарабын. Спасибо. Үүммүт үтүө күнүнэн, кэлбит кэрэ кэминэн күндү бар дьонум. Мин аатым Ньургуяна, Горнай улууһуттан төрүттээхпин. Мэҥэм мааны сиригэр, ытык бүтэйдээх туонатыгар килбик кийиит буолан олоробун. Дьиэ-уот туттан, түөт эмдэй-сэмдэй оҕолордоохпун. Ырыаны кыра оҕо эрдэхпиттэн ыллаан күн бүгүнүгэр дылы үөрэ-көтө сылдьабын. Олоҕу таптаан, олохтон үөрэн, күн аайы саҥаны, сонуну билэн, үлэбинэн дьоллонон айа-тута сылдьабын. Күрэх кыттааччыларыгар ситиһиилэри, күндү көрөөччүлэргэ миэхэ куоластааҥ диэн ыҥырабын. Күнтэн күн ааһар, онтон биһи олохпут устар. Сасайын аһы күһүн кэннэ күһүн кэлиэҕэ. Чүгэм истибиһи бу олоххо дьолу билиэхпит доо. Кыргыттарым айанныахха, арыллыбыт артыктарынан олох хара соҥкуларын бары биргэ дороххайын. Кыргыттарым айанныахха, арыллыбыт артыктарынан олох хара соҥкуларын бары биргэ дороххайын. Бір күн олоҕу уларытан кэбиһэр курдук Сөптөөх сүбэнэн сирдэтэммит куруук бииргэ буолуохха Дьэгим истибиһи буолуоххо дьол билиэхпит доо Кыргыттарым айанныахха арыллыбыт артыктарынан олох арасон кулларын бары биргэ тороххайын Кыргыттарым айанныахха арыллыбыт артыктарынан олох арасон кулларын бары биргэ тороххайын. Чэгим тиийбиһи буолуохха Арыллыбыт артыктарынан олох арасон кулларын бары биргэ тороххайын Кыргыттарым айанныахха арыллыбыт артыктарынан олох арасон кулларын бары биргэ тороххайын. Ньургуяна. Ньургуяна. Били, мэ бэм ынырты кытастым. Бу Ньургуяна Прокопьева мин суруйбут ырыабын ыллыр диэмин кытастым. Аны такыттан тахан хаалын дии. Долгуйуу бар быһылаах Онуттан дьиҥэ Ньургуяна ынырык үлэһит конкурс бөҕөтүгэр кыттар, опыттаах киһи быһыытынан мин кинини бэйэбэр сыаналыыбын. Онуттан эйиэхэ ырабын ылаабыккар махтанабын. Хэп онуттан инникитин булана долгуйуга кирен хаалбаккаҕын бу били полностью контроллуур болохун баҕарабын. Нургуяна ырыан олох маҥнайгытыттан олох бүтүөр диэри настроенияҕын ыһыктыбатын, төһө даҕаны сыыһа баарын иһин бүтэһигэ диэри тиэттин. Бастакы ити таккар хатаан киирбэк припевкар хатаан киирбэтин, эрдэ киирэн хаалын дуу, хойутаан киирди дуу, эрдэ киирдэ буолаа. Эрдэ киирдэ. Ол кэнтэн көннөрдүн, ол кэнтэн бүтэһэр эмиэ эрдэ киирэн хаалын. Ону дьиҥинэн бүтэһигэр баҕас маны киириэххэ наада этэ. Ол да буоллар хин биир олох бэйэм мичээргинэн хин биир ситуацияттан таҕыстын. Олоххо араас буолар, биһи даҕаны ыллыы таҕыстахпытына инник түгэннэр буолааччылар. Онон туох даҕаны диэн маннык куһааннык эппэппит. Туох барыта буолар буллаа диye. Ньургуяна, эйигиттэн наһаа үчүгэй маннык сырдык, ыраас баҕайы аура кэлэр, хаска не наһаа үчүгэй хамнатар эбиккин, опсанан зрители кытары наһаа үчүгэй үлэлиир эбиккин диэн мин махтаныахпын баҕарабын. Отон буолааччы, араһынай буолааччы, инникитин даҕаны таһанааҕын түһэрбэккэҕин, бэҕэр сөптөөх репертуары булаҥҥын, хайдан, үлэлээн ис. Тон кыдьык даҕаны махтал буоллун кинилэргэ билигин олус ыарахан бу 16 кыттааччыттан биэс эрэ киһи, түөрт эрэ киһини талыахтаахтар. Онтон бэһис киһини, бу бэһис кыттааччыны салгыы бу полуфиналга аһарыгар көрөөччүлэр эһиги эрэ быһаараҕыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин санатабыт эһиги кыттааччы ыллыыр эрэ кэмигэр куоластыыгыт. Ыллаан бүппүтүн кэннэ төһө даҕаны ысмысыытыҥ онтуккут кэлтэйгэ халгыҥҥа барар. Онон ыллыыр эрэ кэмигэр дьэ бары кытаатаҥҥыт түлүпүөҥү түдүгэр түһэҕит уонна куоласкытын ыытаҕыт. Онтон биһиги биэрибит спонсора, сүрүн спонсора Марха эти Мархатааҕы бааһынай хаайыстыба өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар сибиэһий эти тириэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй хаачыстыбалаах эт тэрийэрин мэктиэлиир Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйдин. Онон күндү күрэшербит салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ бииргэ булукпут. Эн сулускун бырайыкка. Эн сулускун саҥа сулуһу уматтар чаҕылыччы буотон экран иннигэр умайарын бэһиги туоһу буолаҕыт. Онон отон Эн сулускун проекка эһигини барыгытын, түмсэргитин ыҥырабыт. Оту чахчы даҕаны бу устата туората биллибэт киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин үрдүттэн дьэрэ олох биһиги араас улуустарбытыттан сүрдээх талааннаах ырыаһыттар кэлэн кытта сылдьаллар. Сүүрбэлэриттэн түүтүн тоҕустарыгар диэри саастаах ханаан көрүҥ эрэ бүтүн сахабыт сирин үрдүнэн дьэ талааннаах саамай бастыҥтан бастыҥ сулуһу биһиги сотору кэминэн уматыахпыт. Номнуо сэттис, ахсыс, тохсус кыттааччыны кытта бу блокка да билсиэхпит уонна дьэ ханнык ырыалар, ханнык киинэлэртэн, мультиктартан бу ырыалары ыллар эбитий? Дьэ эмиэ киһи интэриэһиргиир дии. Онон чэрэ көрүөххэйиҥ. Всем здравствуйте, меня зовут Эверсов Альберт Степанович. Я работаю администратором программных комплексов в компании ООО K-Systems Якутия. Начал петь я примерно 16 лет, когда загорелся купить первую гитару. Вот. Песни для меня как самовыражение, наверное, как и для большинства. Всем участникам желаю удачи и, самое главное, насладиться участием в этом конкурсе. Луч солнца тьмы скрыла пелена, И между нами снова вдруг выросла стена. Ночь пройдет, наступит утро ясное, Знай, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора, ненастное солнце взойдет. Солнце взойдет. Петь перестали, Свет звезд коснулся крыш. Час грусти и печали, Ты голос мой услышь. А-а-а. Ночь пройдет, наступит утро ясное, Знай, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора, Ненастное солнце зайдет. Солнце зайдет. Солнце зайдет. Солнце зайдет. Солнце зайдет. Альберт, огромное спасибо за вашу песню. Песня Муслима Магомаева. Да? Как он исполняет, да? Исполнитель, конечно, он... С большой буквы. Ага, да. Как ненароком человек сравнивает. Ага. Поэтому там очень хорошее исполнение, я бы хотела сказать. В этот раз образ такой романтичный, светлый. Ага. Большое спасибо. Хочу дать слово Сахамину. Ага, в прошлый раз Альберт исполнял песню, ну, в стиле рок, такой питерский рок был, да? И вот сегодня тоже думал, какую же песню он споет. Вот, хорошо, что выбрал такую песню, показал со всех сторон себя, как сказать, и такое ощущение, как будто можете в дальнейшем петь даже академические песни. У вас какой-то такой более правильно поставленный голос, как-то смешанный на опоре, потом переходит на эстрадный, ну как-то так. Вот, поэтому, мне кажется, в следующий раз можете тоже подобрать себе песню, что-то такое академическое. Альберт, молодец, у вас очень красивый голос. У вас есть образование какое-то, да, музыкальное? Самоучка, да? Да. С прошлого года я в сентябре начал ходить к репетитору Снежана. Может, это в курсе. Музыкальное училище? Нет, репетиторство. А, репетиторство, Именно, да? да, вот. Ага, конечно, развития чуть-чуть не хватило. Очень хорошо, что вы сами играете. Ага. Удачи. Спасибо. Спасибо, Альберт. Сақам сирен олықтақтыры. Мен атым Изабелла Амосова. Жаңыл ұғын талы талба табалақ сәлеттен сылжабын. Білеген Құдығылу Ленги Федеральный университет искір курсын ұстонықада болабын. Осколаға үйренер кемнер бәрі жәргәлген онна тұлыйхан оған самбылығар ыллабытым, онна үнкіләбітім. Білеген иллен кеммер ыллырбын, спорт арас әйгетігер жарықтынар бұн сөбілуібін. Түгәннен туханан учуталлар бар, бұ тәрәхіңе кыттар бар, күйіз көмі болбу, чугас жомор, улахан мақталбын тердебін. Бары кыттаачыларга, ылбағай ырыаны сәңәрәчілерге үрдіктен үрдік титихиләри, ким бәлемнәқ ол кайдын. Түккері талым түктияқтер, Әрсәмәр мин сурабын, Күтәр күндігібін, Көрдің доден ұйтабын. Түккері талым түктияқтер, Бәйе біттен ұйтаптыр, Әлі бәқтері кәрібетін, Әнкегін көрбетіғін. Үрін бұлыды барақсантан, Әмесәмәр сурабын, Күтәр күндігібін, Көрдің годен ұйтабын. Үрін бұлы тұстақтыр, Бәйе біттен ұйтаптыр, Кең қалаңа ұсту бұдым, Әнкеген көрбетіғын. Түрген түрім сүректен, Әртемәр мен сурабын, Күүтэр күндү киһибин Көргүн до диэн ыйытабын Долгун үрэх сүрэхтиир Бэйэбиттэн ыйытахтыыр Элбэх сири кэрийбитиҥ Эн киһигин көрбөтөҕүм Ханна-ханна барыгыный, ханна-ханна сылдьаҕыный? Киирэн кэллин эмискэччи, үрдүк дьолу аҕалан. Ол эрээри эрэнэбин, эрийсэмэр мин кэтэһэбин. Уоттаах таптал кынаттанан, киирэн кэлиэ күндү киһим. Кэтэспиппин кэлсиммэтим, ахтылҕаммын ханнараҥҥын, үрдүк дьолу аҕалаҥҥын, киирэн кэллин эмискэччи. Үрдүк дьолу аҕалаҥҥын, киирэн кэллин эмискэччи. Киирэн кэллин эмискэччи. Изабелла махтал ааспыт түһүмэххэ ыллаабыккына билигин олох атын киһи кэлэн туран наһаа үчүгдүк оҥостубуккун олус кэрэҕин бэҕэр бу ыныртык бассар обраһын ыллыыргар буоллаҕынан ааспыкка эмиэ ый кыһын репертуартан толорбутун дии аха билигин буллаана ханнык ырыа этэй Көтөн тиий доҕорбор. Көтөн тиий доҕорбор. Көтөн тиий доҕорбор диэн ырыа. Галина Шахурдина ырыата да? Аха, се. Эмиэ байтык толорбута биһи булан онно туга тикылыһаҕа били олох фольклорнай туган ха үчүгэй чалхай баҕай десеп. Онто бу ырыган чубай толорбу кармахтанабын, онтун темам сахаминга тылы биэрэбин. Бу упсынан эйген камера, сцена хөбүлүр киһитэбиккин. Араас конкурстарга кыттыбытын боло, бағар красоты да боллун, бағар күрэхтэһии да өттүөр боллун, упсынан онна кыайыга жулурдаах паайы көстүүлээххин, ол иһин бile упсынан улаханнык спорт өттүтүгэр эҥин кыһал бile постоянно кыттаҕында. Онотон бу бартын дьүөрэлээн хайдах эрэ эйиэхэ барта хөп түбэһэр, бу билигин ыллаабыт ырыан арыйдаҕына скромнай хоҕус, ааспыт ырыаҕыттар тэҥнээтэххэ. Вот, но хим биир маннык формате бу ырыа иһигэр бээн чубатык гармонично көстөҕүн. Изабелла Хирэгин маннык толору бу диэки көрбөккүн дии хадара ойоҕоскунан туран ыллаатын курдук баттаан хадара хирэгин хитери көрдөрбөтө бүөлээтэ чубай прическалаахын дьигинээн оннотон бу көрөөччүнү кытары хадара үлэлиирин тиийбэт эмиэхэ инникитин ону көннөрөрүн эбитэ буоллар онно ити туфлен удобнайы хохта бэҕэр үчүгэй да оннук ту диэммин эти хайаан көрдүм аха чак итилери кытаат Махтанабыт Изабелла. Үтүө күнүнэн күндү саха маа дьоно. Мин Давид Трофимов диэммин Мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги бөһүөлэгиттэн бэйэбэр саҥа аартыктар арыйаары бу проекка кытта кэллим. Бэйэм Степанида Ильинична Борисова аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр директорынан үлэлиибин. Бу проект кыттааччыларыгар баҕарабын ситиһиини уонна сахам дьоно миэхэ куоластыаххыт диэн эрэнэбин. Тиэтэйиҥ дьоннору күллэриҥ, тиэтэйиҥ дьоннору кэлэтин, сыйыллыбатаххы туга быранныҥ өрө бараҥҥын, халлааҥҥа сүгэлэнэҥҥин, эрэнэргэр эрэнэҥҥин, эрэй эриэн эринэн биллин, хайа да буруйтан эрийэ буруйан, тахсым хайаан да мин будулуйан, эрэххэ тиийэн до бэйэҕин балыйан, олох диэн олус уустук айан, омунун бэттин ахо, омунун бэттин ахо, эйигин даҕаны ымсыы хоттоҕо сааты хоруота кирдэ хоппоҕор. Уйбаан диэн киһи да киһи, Уйбаан диэн киһи да киһи, Уйбаан диэн киһи таппат, кэтэҕэ да таппат, дьонтон маппат баҕатыттан тиэтэйээхтиир сир үрдүгэр ханна тиэрдэр ыксалын таптаты сатааҥын ыгылыйаҕын, балыйа сатааҥын тамныйаҕын, балама тайанньа таттааҕы, дьалаҕай хоноһу манылааҕы. Сиэбиниэ бэлигири, үттэх мэлдьи кураанах, хааманы киэптэнэ биэтэннэр, киһи киһитэ кини диэн саарбах. Олох диэн олус уустук айан. Омунун бэттин оҕо, тиэтэйэн, ханна тиийэҕин, тиэтэйэн дьону күллэриэҥ. Уйбаан диэн киһи да киһи, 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 Уйбаан диэн киһи да киһи. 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 Уйбаан диэн киһи да киһи буоллаҕа, а? Давид диэн киһи да киһи. Махтанабын Давидце. Эли репетицияҕа ыллаабыккар маннык тиһанаа кэлбитэ миэхэ хэп. Бу ырыаны холобура киджа бэйэтин туһунан толордоҕо дии уонна буллаҕынан Виталий Чиров ити туоҕун ыллыр дии дэгэрэҥ өттүтүн ыллыр Уйбаан диэн киһи да киһи диэн толорор дии ону буллаҕынан барытын холбоон бу Давид бэйэтигэр бу дэгэрэҥ курдукка уларытан под себя уларытан оҥорон толорор сэ муну хадара чүгэй баайтык уларыппыт эппитте ээ ин диэн аабыт испииһэккэ көрөн баран чэ хайдах ыллыр эбитий дии санаабыт эбит хадара били бэҕэр үчүгэй баайтык уларыппыт уларыппыккын диэн санаа кэлбитэ һэ онуттан Ти хайдах буолла, ти хайдах буоллун бастакы куплеткер да бир. Тылгын Долгуйан хаалын Тылгын омунун ди. Аны улахан киирэн бары бот хараха көрдө дьуотта. О жада киһини биле көрөөччүнү биле. О дьэ курдук долгутарды көрөр истер биле маннык сына киремен бутук сразу зритель манна жерде бутук көрдүм батта ди она бэйэн образка чөбаты кирен хаалын онтон төһө даҕаны темпатын чүттакка харыттын ырыан тылын умнубут да буолагын чөбайтык ыллаатын олох киһи да киһи Давид. Аны Гриша береппин баарам тылы. Уйбаан диэн киһи да киһи диэн итэҕэйдим, дьиҥнээхтии. Давид Трофимова мин коллегам Сахалыы Викторияҕа бэйэтэ хаҥара үчүгдүк саҥарар, олох ыраастык сахалыы наһаа үчүгдүк саҥарар уонна улахан тапталым диэн ырыатын радиоҕа иһиттэххинэ хас биирдии саха киһитэ, хас биирдии уруулга олорооччу истэн билэр буолуохтаах. Уонна бүгүн бу курдук олох дэгэрэҥ ырыаны лаалкыттан соһуйдум, үөрдүм, астынным. Уонна ис-искиттэн олох тахсар кылыһахтаах эбиккин, ону аныгыскыга бу кылыһаххын өссө маннык дьиэрэйэр ырыаҕа киллэрэҥҥин биһитини өссө үөрдүөннэн эрэнэбин. Махтал. Давид культура эйгэтигэр үлэлээбитин хас да сыл буолла. Телеги клубугар директордаан олорбутун хас да сыл буолла дии. Наһаа үчүгэйдик хас да конкурска көрбүтүм. То бүгүн бу ураты көстүү буолла миэхэ эмиэ. Көрөөччүнү кытта наһаа үчүгдүк үлэлиигин олох ис туруккун олох полностью биэрэҕин диэххэ наада. Кытаатаҥҥын оттон өссө даҕаны ситиһиилэри диэн Давид Трофимов көрөөччүлэри даҕаны сэргэхсиппит буолуохтаах бу Уйбаан киһи да киһи диэн ырыаныттан бары да киинэттэн билэр буоллахпыт чэ. Сөп дьэ ол курдук Мэҥэ Хаҥалас сиэлигититтэн Давид Трофимов ыллаатыттан биһиги Сахабыт сирин бары улуустарын нэһилиэктэриттэн кытталлар эн сулускун бырайыакка Тиэлиги диэн ис хоһоонун баҕар билбэккит буолуо. Тиэлиги диэн сылгы үҥкүрүйбүт сирин ааттыыллар. Ити курдук оттон эмиэ саҥаны биллибит. Сөп дьөрө. Онтон биһиги биэрибит спонсора Марха этэ. Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба өрөспүүбүлүкэҕэ өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыгар сибиэһэй эти тириэрдэр 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй хаачыстыбалаах эттериэрин мэктиэлиир марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах олохтоох оттон продукцияны бары даҕаны боруобалыаххыт диэн эрэнэбит. Уонна ол марха этигэр хайаан даҕаны сылгы да этэ, сүөһү да этэ, сибини да этэ, курса да этэ барыта баар буолуохтаах. Онон дьиэрэ доҕоттор, кылгас реклама тохтобул кэннэ биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Сахабыт телевидениетигэр эн сулускун диэн бырайыгы көрөҕүт. Оттон норуоттан талааннары таһаарар сүрдээх үчүгэй дьон-сэргэ сөбүлээн көрөр биэриитин хас субуота ахсын биһигинни кытта бииргэ буларгыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Өссө бу кэнниттэн икки нэдиэлэ устатын тухары тон полуфинал уонна тон тыҥааһыннаах финал буолуоҕунан хайалара бастыҥ буоларын эһиги эрэ тон туоһу буолаҕыт, онтон дьүүллүүр сүбэҕэ оттон бу бүгүҥҥү биэриигэ олох ыарахан буолуохтаах. Ото бииртэн биир үчүгэй ырыаһыт. Бииртэн биир үчүгэй, аҥардас образтара, аҥардас бэлэмнэнэн кэлэллэрэ бу эмиэ бэйэтэ сыраны эрэйэр буоллааччы. Оннук тоҕо буолла. Оннуттан өссө төгүл санатабыт бүгүҥҥү куонкуруска биһиги кыттааччыларбыт саундтректары толороллор. Салгыы эмиэ онус, он бирис, он иккис нүөмэрдээх кыттааччыны эмиэ отон тахсаарылар, бэлэмин аҕай сылдьаллар, онон баһаалыста көрүөххэйин кимнээх кытталлар. Мин Марина Борисова диэммин үһээ бүлтэ сылдьабын, төрүт дойдум Боотулуу, оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын, ырыаны таптааҥ, ырыаны ыллааҥ диэхпин баҕарабын. Бэйэм идэм оҕо уһуйааныгар иитээччи, анал музыкальнай үөрэҕим суох. Онуттан миэхэ дойдум дьоно куоластыахтара диэммин күүтэбин. Эҕэрдэ ситиһиини баҕарабын кыттааччыларга. Всегда быть рядом не могут люди, всегда быть вместе не могут люди. Нельзя любви, земной любви была без конца. Скажи, зачем же тогда мы любим? Скажи, зачем мы друг друга любим, считая дни, сжигая сердца? Любви все время мы ждем, как чудо, одной единственной ждем, как чудо, хотя должна, она должна сгореть без следа. Скажи, мы сможем узнать откуда, узнать, мы встретить могли откуда, что ты моя, а я твоя, любовь и судьба. Любовь и судьба. Скажи, нам столько пришлось скитаться среди туманных миров скитаться за тем, чтоб мы с тобою мы друг друга нашли. А вдруг прикажет судьба расстаться, опять прикажет судьба расстаться при свете звезд на краю земли. Не счесть разлук во вселенной этой, не счесть потери во вселенной этой, а вновь найти любовь, найти всегда нелегко. Опять тебя я ищу по свету, опять тебя я ищу по свету, ищу тебя среди чужих пространств и веков. Всегда быть рядом не могут люди, всегда быть вместе не могут люди. Нельзя любви, земной любви пылать без конца. Скажи, мы сможем узнать откуда, узнать, мы встретить смогли откуда, что ты моя, а я твоя, любовь и судьба. Любовь и судьба. Любовь и судьба. Марина, Марина улахан махтал. Биһиги асы бериме бырыны эмес типпит, нотен билигин ме олохатыннык толордун. Чөбәтик толордун. Куолаһан отой мааны, аллараңыны даҕаны, үөһээҥҥини даҕаны толорун аһаа чөкөйдүк кылагын. Онотон туохатай? Туохха? Ырыаҕар өссө маннык өссө араһана ырыаны бартын толоруоххун сөптүбүт оннук үчүгэй куоластааххын сөп. Онтон инникитин репертуаргар эксперименна, бэйэн тас образкар эмиэ эксперименна, үчүгэй баа яркай баҕайыгын. Сәп, онуттан эйхэ мақтанабын. Марина күстээх куоластаах ырыһыккын, но бу ырыаҕа улаана бағар бу телевизорынан көрөөччүлэргэ хайдах тиийбитэ эбитэ улар ырыан, тойта хана бастакы куплет аңара миэхэ туох да иһиллибэт этэ. Тугу ыллыырын бу холоро манна бар колонкаҕа иһиллибэт, бағар телевизорга иһиллэрэ буолуо, но миэхэ холоро бастакы ырыан аңара иһиллибэтэ, онтон бастакы куплетин икки саҥарыттан дьэ иһиллэн киирэн барда, онтон припевкар киирдин дии. Припевин булаана полностью чубаатык тахсаҕын, бартын наһаа үчүгүйдүк оҥордун уонна бүтэһэр кэлэн бараҥҥын нотаҕын сыһа түмүктүүгүн. Любовь и судьба диэҥҥэ. Аха, итинне була ити ырыа бүтэрин истээр эрэ оригиналыгар. Уонна улаана бүтэн баран дальше туора вокаллаах быһалаах. Мин бурун олох истибэтэҕим хэп. Баарын билэбин тон. Баарын билэбин гынан баран бу ырыалар истэрбэр мин булаана бэктэрин истээччибин, хайдах оҥорбуттарын, хайдах вокаллаабыттарын истэбин. Бу ырыа припевы бүппүтүн кэнниттэн дальше туга минте бар туһукту. Ити музыка ордор диye. Оригиналын ыйытар. Микрофонга хаҥарган чугас. Оригиналгар оннук улаханнык туһуот «Любовь и судьба» диэн бар этэ. Хатылааһын эрэ бар да. Ото хатылааһын холобура бэйэн кергетиңин эме оҥоруккун хөпөтө хайдах ити мелодия барарынан. Вот онно улаана холобура любой хирге манна да боллун, браһниктарга да боллун, ыллыыргар как профессионал уже бу колаһым иһиллэр ду иһиллибэт ду диэн чувствуйдуохтаахтан ыллыы тураңын ха. Уонна Марина, Марина, дьигинен ынырык возможностьтаах эбит куолаһын. Төһө бағар низаны да лыыққын хөбүт эбит верхаларын даҕаны төһө бағар ылыаххын хөбүт. Ынырык үчү ынырык кырыһыбай вибрациялардаах эбиккин ырыаҕа. Просто бу микрофону ыллыыргар били низкайдарга арыы чугас чугас тутан тутан ыллыахха наада хэп инникитин онтукаҕын көннөрөр. Наһаа чөдүк оҥостон кэлбиккин, прическан, макияһын наһаа үчүгэй кытаат, ситиһиилэри баҕарабын. Здравствуйте, мин атым Малашехаров Николай, үһә бүлүттен сылдьабын. Цифровой телевидение РТРС тентэлтэҕэ электромеханик связи быһыытынан үлэлиибин. Ырыаннан оскуолабын бүтэрэн баран, иккитэнчэ иккиттэн үстэн дьарыгырбытым. Оттон бүгүҥҥү кыттааччыларбытыгар ким күүстээх ол кыайдын. Эрэллээх доҕотторум, эрэллээх дьонум-сэргэм Михаил Колоста. Бу сиргэ киһидэтэн оҕо кэлэн күөҕө түспүтүм. Ийэҕэ сылаастыынын дьиҥин билбэккэ хаалбытым. Этэллэрэ олус эрдэ минэр бэрдэ ойон туран хаампыппын. Онтон ыла элбэх да сыл хонук элэҥнэн астаҕа. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Арыт бир сирге таалан туран хаалабын. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Ол эрэн олохтон сырдык өттүн талабын. Төһө да ууга түһэн уокка буһан буккуллан ылларбын. Эрэл кыыма кута буолан санам түгэҕэр күөдьүйэр. Төһө да кэм кэрдии аһыммакка мууһунан хаарыйдар. Керилгистен сатын кумакка тастахтык хаамабын. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Арыт бир сирге таалан туран хаалабын. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Ол эрэн олохтон сырдык өттүн талабын. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Арыт биир сиргэ таалан туран хаалабын. Хаамабын, хаамабын, хаамабын. Ол эрэн олохтон сырдык өттүн талабын. Коля маладьыас, наһаа үчүгдүк толордун. Бу курдук туох диэн баарыбын. Бу курдук стиллээх ырыалар эйиэхэ олох сөп түбэһэллэр эбит. Бэйэҕин мунук үчүгэй баайтык комфортно диэн үчүгэй таха чувствуйдугун быһалаа. Онуттан үчүгэй баайтык толордун, эйиэхэ толорун иһин махталбын тириэрдэбин. Гришаҕа биэрэбин. Николай Колоскар тембргар маннык киһини тардар тугара маннык киһи истиэн баҕарар тугара баар һэ. Оны эн бэйэн билиэххин наада ханнык ырыаҕа хөп түбэһэринигин. Бу билигин ыллаабыт ырыан бу миннine ханныгын ыллаабытын туолар эрдэ бу нine. Мехас Семенов сатанар ду. Бу тембргар этээр олобутун Мехас Семенов хаддара туга бар һэ. Бу эргэрби хаартыскалар дуу эбэтэр кини репертуартан ырылара бастал олох кугаахпар бу иһиллэн олороллор эйиэхэ хөп түбэһиэ диэммин. Отонон ник ити Михаил Семенов курдук айбыт ырыаларын курдук ырыалар эйиэхэ олус бассыахтар этэ дии саныыбын. Онон ыскыэмиэн хаярди. Николай тобу убайбыт Аскалон Павлов ырыата буолар, отон бу ырыаҕа мин бэйэм кулгааҕым наһаа истэ үөрэммит олох маннык тоҕо биэрэн олорооччу хаамабын диэн олох ону больше хымнаҕа соҕустугуллаатын диэхпин баҕарабын. Оннуттан эрдэ ханнык ырыалары ыллыһыдьыбыккыный? Уопсайынан репертуаргар ким ырыаларын толороргун ордук? Эрдэ уопсайынан үһэ бүлүлэр Куприян Үһэ Баянаев. бүлүттэн кэлэһэдьаҕын? Аха, Куприян Баянаев ырыаларын Микрофоҥҥа. Бу маннык бу маннык кэпсэтэн туран саҥардахпытына куолаһын ынырык дорҕоонноох, хадьа доргуйан ынырык олох били туох дарыалары, опернай дарыалары ылыаххын хөп курдук куоластааххын дии. Онтон ити хайда эрэ миэхэ тэһитэрэ тиийбэтэ. Тумнаҕа соҕустугуллаатын. Нуччалыы таха драйва тиийбэтэ. Тонтукаан оту көннөрүнээр инникитин кытаат. Махта. Всем привет, меня зовут Таня Ющенко, и я коренная якутянка. Я мама, воспитываю прекрасную дочку, предприниматель, студент, я будущий педагог. С детства очень сильно люблю петь и мечтаю стать профессиональным артистом. Надеюсь, что этот конкурс в этом мне поможет. Всем участникам желаю удачи. Красное в огонь навсегда, белое в ладонь, как вода, слезы по щекам, снизу вверх, только не летай выше всех, там стены, там слепые вены, слишком откровенно я в плену, но без тебя. Одна не на совсем, а только до утра. В последний раз. В плену, но без тебя. Зачем, зачем, зачем? Еще одна душа сгорит сейчас. Красное в огонь до зари, я тебя всегда буду ждать. Белое в огонь до утра, только не летай выше всех, там стены, там слепые вены, слишком откровенно, но я в плену, но без тебя. Одна не на совсем, а только до зачем, зачем? Еще одна душа сгорит сейчас. Огромное спасибо, Татьяна. Прекрасное исполнение. Вот э, такой, я так ждала такое исполнение. Спасибо большое. Ага, вот э, чувствуется, что э, прямо это вот твоя тема, да? Я желаю, чтобы ты для себя, только для себя нашла свою песню, свой, вот свой репертуар. Угу. Здравствуйте, Татьяна. С первых нот я подумал, что это плюсовка пошла. Ага. Только вот там, э, когда вот начался припев, там ну, на полутону какие-то искажения были, только после этого я понял, что вы поете вживую. Единственный участник, у которого все слова слышны ну, и понятны для меня. А, поете очень хорошо. А я, я желаю вам обрести э, больше э, уверенности именно в плане, вот, ну, как женщина, как девушка, вот, чтобы, чтобы у вас была такая уверенность, да. И, ну, пусть этот проект для вас станет большим толчком. толчком для российских конкурсов. Мне кажется, у вас большие возможности. Кстати, в прошлом, на прошлой передаче тоже точно так же говорили. Большое Но это не говорит о том, что это не отменяет ничего. Татьяна очень атмосферно спели, прям такая красивая девушка, такая красивая песня. Спасибо. Ага. А, ну что хочется сказать, где-нибудь выступаете? Это у вас первый, да, конкурс? Конкурс, да, первый. Конкурс первый. Желаю удачи. Спасибо большое. Ага. Ити курдук дьүүллүүр сүбэ санаатын бары даҕаны иһиттибит, араас ырыаһыттар, биһиги киэһэбитин киэргэтэллэр уонна оттон биллэн турар бу салгыы полуфиналга киирэр иһин киирсии буола турар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги кыттааччыларбыт саундтректер киинилэр ырыаларын толороллор. Биир бэйэм холобур Аскалон Павлов Хаамабын диэн ырыата Хаамаайы Бааска киинэҕэ саундтрек буолбутун хата бүгүн истэммин соһуйа сөп. Онон эһиги өссө даҕаны манта элбэх сонун ырыалары истиэххит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, кыттааччы ыллыыр эрэ кэмигэр ысмы сыытаргытын умнумаҥ. Билин кылгас реклама тохтобул кэннэ биһиги эмиэ эһигинниин бииргэ буолуохпут. Онтон биһиги бырайыакпыт сүрүн спонсора Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһэй титириэрдэр Марха этэ буолар. Хүрбэ алта сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй, хаачыстыбалаах, минньигэс да минньигэс эттиэрин мэктиэлиир. Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйдин. Сэр дьонуттан халлаан хылыйан эрэр, онон дьон-сэргэ шашлык, пикник диэн оттон араата айылҕаҕа сотору тахсара буолуо, онон эһиги Мархатын хайаан даҕаны илдьэ бараары. Тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Таатыман. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетигэр эн сулускун бырайыгы көрө олороҕут. Онон элбэх киһи биэхэ суруйар бу социальнай ситимнэргэ. Бу кэмҥэ субуотаҕа биһиги ола дьиэбититтэн ханна да тахсыбаппыт. Онноор бырааһынньыктарга, сыбаайбаларга, үбүлүөйдэргэ да барбат буолан хааллыбыт. Эһиги эн сулускун бырайыакытын көрө хаалабыт дииллэр. Онон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Онтон көтүппүт эбит буоллахытына YouTube каналга оттон бар биэриини угаллар. Ону таһынан социальный ситимҥэ Телеграмҥа уонна ВКонтакте эмиэ баарбыт. Онон бэйэҕит сөбүлүүр кыттааччыларгытын сиһилии билиэххитин баҕарар эбит буоллахытына, онно эмиэ киирэн көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп. Чэ, оттон биллэн турар кабельнай телевидениелээх биһи көрөөччүбүт хайда баҕарар эргитэҥҥит перемоткалаан эмиэ көрүөххүтүн сөп. Дьэрэ, Дьэтон дьэ түһүм бу билигин билигин бүтэһик саама дьэ бүгүҥҥү конкурспут бүтэһик кыттааччылара тахалла. Дьэ бүтэһик түһүмэх долгутуулаах олус үчүгэй ырыалар күүтэллэр. Онон дьэ Ону дьэ, аха, билигин бары даҕаны өйдөөн, кэтэһэн олорор буолуохтаахпыт. Бу «Черная молния» киинэттэн ырыаланаары сылдьар. Ыллыктар сериалтан, Хара мааска киинэттэн, Телохранитель диэн эмиэ аатырбыт бу классика буолбут киинэттэн эмиэ бэрт бу омуктуу сүрдээх үчүгэй ырыа эмиэ ылланаары турар. Онон салгыы дьэрэ кэлэр 13 кыттааччыны көрүөҕүн. Үтүө киэһэннэн күндү хакымрын олохтоохторо, мин Тикси Тамылыртан төрүктээхпин. Билигин Өлөөҥҥө бэйэтигэр олоробун. Мирнинский районун сукка үлэһитэ буолабын. Ону таһынан бүгүн кыттааччыларга баҕарыам этэ ситиһиини уонна мин ааппар мин дьонум куоластыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Черным молнием я стану для тебя. Черным молнием на линии дождя. И пускай горят листки календаря. Зло не сможет больше обмануть меня. Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса. И теперь я твой супергерой. Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса. И теперь я твой супергерой. Белым снегом упаду в ладонь твою И узнаешь ты, как я тебя люблю И под небом января Оживут лишь для тебя Все цветы земли Все слова любви, что знаю я. Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса. И теперь я твой супергерой. Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса. И теперь я твой супергерой. Тимур махтанабын, наһаа үчүгэйдик толордун. Черная молния ырыатыгар били маннык Александр Рыбакыллыыр ди. Үчүгэй баайты кадыр маннык нежный, романтичный баай образ көһүннэ миэхэ һэ. Кадыр маннык жесткий хоҕустук ыллыхын бэйэм хата испэ баҕардым туу хайдах туу ата наһаа үчүгэйдик толордун махтанабын Тимур. Махтал. Тимуру социальнай ситимҥэ элбэхтэ көрөбүн, видеота постоянно тахсар. Өлөөн улууһугар араас күрэхтэргэ эмиэ кыттар, концерт бары тэрийэр уонна виалаах иин ыллыы турар буолааччылар, музыкальный инструменнаах, бэйэтэ авторскай ырыаларын иин таһаарар уонна бу ордук чуолаан үчүйдүк табыллан нууччалыы ырыалар ыллыгын баһалаахтыы гитаранан олороҥҥун. Ону буллаана били маннык көрдөххө видео таһаардаххына көрөҕүн онно үчүгэй дии саныыгын, но иһин бит тугун эрэ тиийбэт курдук миэхэ холобура көрөөччү быһыытынан. Отонно бүгүн бу манна бааргын көрөн бараммын, бу ырыан хаҕаламмытыгар эмиэ бүгүн дьэ хайдах ыллыыр эбитий диэбитим. Олус үчүгэйдик ыллаатын, ырыаҕын толордун. Вот уна эйиэхэ бу маннык конкурстартан үрдэлтэн үрдэлгэ үктэнэҥҥин бу бээн баҕа санааҕын, ыллыан баҕарар санааҕын үчүгэйдик дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаараргар баҕарабын. Тимур, Тимур куолаһын наһаа араас эбит. Особенно верхаларгар, таххаргар наһаа чүдүк, наһаа араастык иһиллэр. Биир минус диэн ыллыы тураҥын наһаа күүрэн хаалар эбиккин. Тут долгуйуттан да тахсара буолуо, инникитин онтукаҕын көннөрөрүн эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Махтал Тимур. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, мин аатым Орлова Варя. Бэйэм Амма улууһуттан төрүттээхпин, билигин Чурапчы сиригэр үүнэ-сайда үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бэйэм эдэр ийэ, түөрт оҕо күн күбэй ийэтэбин. Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледжка педагог-организаторынан айа-тута үлэлии сылдьабын. Эн сулускун диэн проект кыттыылаахтарыгар ситиһиилэри баҕарабын. Кини күүтэр, кини сэргир сайны, Сардана болан тыллары. Дьэҥкир арыдах ырастаммах уутуну, Күөх сири чэбдигирдэри. Бу дьикти айылҕа бэлэҕэ айыы оҕото. Кэрин кэрин күнүн күлэ оонньуур күөрэгэй, Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүҥ сөҕүҥ сирэдийэ үүммүт сиибэккини, Харыстаан сэдэх көстүүнү. Кини күүтэр, кини таптыыр күнү, Сэбирдэх буолан көтөрү. Көмүс тыалы тыа суугуну хатыла, Ырыа гынан хоһуйары. Бу дьикти айылҕа бэлэҕэ айыы оҕото. Кэрин кэрин күнүн күлэ оонньуур күөрэгэйи, Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүҥ сөҕүҥ сирэдийэ үүммүт сибэккини, Харыстаан сэдэх көстүүнү. Кини күүтэр, кини ахтар күөх саһы, Үрүйэ болан устары. Сир-сир аайы дьикти сааһы тиилиннэрэн, Сүрэхтэргэ иҥэрэри. Бу дьикти айылҕа бэлэҕэ айыы оҕото. Кэрин кэрин күнүн күлэ оонньуур күөрэгэйи, Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүҥ сөҕүҥ сирэдийэ үүммүт сибэккини, Харыстаан сэдэх көстүүнү. Көрүҥ көрүҥ күнүн күлэ оонньуур күөрэгэйи, Истиҥ дьиэрэйэр ырыатын. Сөҕүҥ сөҕүҥ сирэдийэ үүммүт сибэккини, Харыстаан сэдэх көстүүнү. Варя махтал, наһаа үчүгэй образ, наһаа үчүгэй ырыа. Мин бу күннэй ырыаларыттан биир саамай сөбүлээн истэр ырыам буолар сеп. Онуттан били киһини маннык туха килэр дьэ ураты маннык атмосфераҕа диэххэ да үчүгэй артистизм бөҕөтө Варя. Сеп наһаа үчүгэйдик олох ырыан иһигэр баар ырыан иһигэр баарга инчэй баайты курдук ойуулаан артыстаан көрдөрдүм диэн этиэхпин баҕарабын. Аны то исполнение Гриша Шибатик этэрэ буолар. Түөт оҕолоох ыал ийэтэ диэтэххэ олох били студентка кыысыллыы турар курдук. Бээн көстүүгүнэн, бу мимикаҕынан ырыаны тиэрдэрин маннык үчү барык тиэрдэр телевизорга өссө үчүгэйдик көстүүтэ буола дии саныыбын. Отунуттан биһи манна олорон эрэ били ханнык эрэ нотаҕа тиийэр тиийбэт диэн маннык кэпсэтэ олоробут гынан баран в целом наада дуу наада туһуктуун этэр но опсынан ырыан табылынна наһаа сүдүк ыллаатын онуттан били холобура сүбэ курдук туох диэн этиэхпин сөп холобура эн ырыаҕын телефоҥҥа устуоххун сөп видеоҕа да эбэтэр диктофоҥҥа да уну истэн көрөҕүн ханна мин куолаһым маннык нотаны тиийбэтий эбэтэр хитири ылбатый диэҥҥин сөп ону истэн көрдөххүнэ бэйэн музыкальный үчүгэй слухтаах булахан харазы билэҕин онтоҕун онон инникитин холобура ылыан иннинэ амыстан записьтаан бараҥын истэн көрөр буолаар диэн сөбүлүөм этэ. Варя үҥкүүгэ дьарыктаммытын дуу, үҥкүүһүккүн дуу бээн? Кыра эрдэхпиттэн оскуола хаҕаттан үҥкүүлүүбүн. Үҥкүүлүүгүн. Олох бу туттан турарын, аха, сыанаҕа туттарын, олох туох даҕаны лишний суох, илиигин игин наһаа чөйдүк хамнанаҕын. Онтон репертуаргар уонна ханнык ырыалары толорооччугунуй бу күннэй ырыатыттан ураты? Күннэй ырыатыттан Ураты бэйэм оттон биир дойдулаам Милена Борисова ырыаларын толоробун, Анна Барашкова ырыаларын сөбүлээн толоробун, Байбал Хэмэнэ репертуарыттан толоробун, оттон сахалыы дэгэрэҥ уонна ырыалары толоробун. Сахалыы дэгэрэҥ. Куолаһын оттон аха больше дэгэрэҥ бассыах курдук эбит. Инникитин оттон репертуаргын ол хайысхаҕа илдьэ хатаа диэн бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Махтанабын Варя. Наачы. Үтүө киһинэн Сахам сирин дьоно сэргэтэ мин Михаил Спиридонов диэн мин Үөһээ Бүлүү Боотуттан төрүттээхпин эт аһыдьабын. Уонна бастатан туран эҕэрдэлиэм этэ кэргэммин күүс-көмө буолбутугар уонна дьоннорбор көрөн олороллоро буолла приветтерин. Уонна оттон бу участниктарга ситиһиини баҕарыам этэ. Уонна чэ сахам сирин дьонноругар бу көрөн олорооччуларга барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Утуйар уубун умнаммын, уһун айаны тутаммын. Бутурдаах олох устугун, буккурдарын быһаараппын. Куһаҕантан үчүгэйи куруутун эрэ тутаммын. Араас солларга түбэһэ айанныыбын, айанныыбын. Онтон мин охсуһуу уотугар олохпун да биэрэн тураммын бар дьонум унуурал олоҕун бараммат доҕордуу сыһыанын хайдах-дахтахалыын буруйтан хайдах-дахтах сытыы булдьатан хайдах-да хараҥа балыыртан Харыстык хаххалыр тустаахпын, Харыстыр хаххалыыр аналлаахпын. Тыйыс өһүөннээх харахтар түҥтэ быһыттан кэтиллэр Хара дьайдар хос санаалар харахтарга элэҥнииллэр Сауоһуттан төлөкөтөн сэмэх пучча ыйылата хабаран төс тоҕо баран харатыны аймата Онтон мин охсуһуу уотугар олохпун да биэрэн тураммын бар дьонум унуурал олоҕун бараммат доҕордуу сыһыанын хайдах-дахтахалыын буруйтан хайдах-дахтах сытыы будьатан хайдах-да хараҥа балыыртан Харысты хаххалыр тустаахпын, Харыстыр хаххалыыр аналлаахпын. Михаил махтал. Бу били опыттаах толорооччу курдук эйигин сыаналыыбын сеп. Оннуттан бу ырыа эн репертуаргар хадара ыллыы сылдьар ырыаны эбитти олох маннык ыллыыргар толороргор сразу биллэр. Се бу уже үлэлии сылдьар ыллыы сылдьар ырыам буолара. Оннуттан атын кыттыылаахтарга холоотоххо эйиэхэ улахан плюс курдук буолан тахсар сеп. Оннуттан били куолаһын туох баар кыаҕын барытын толору туттаргар туттарын наһаа үчүгэй. Сеп ону бырыа ону арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Вот. Михаил ааспыкка эмиэ ыллыыргын көрбүппүт, кэргэммин кытта олорон эрэммит, баны кими кэстэп буллади. Ону бу дьэ ыллыыр киһи кэллэ улаах тиһэн аабытын бастаан. Ону улаах бытаан ырын ыллаан хаҕалаата, онно олох Тылын умнубута дуу, чэ тухара баар оннук тональностьтан көтөн хаабытаан ырыналаабытым дии. Ожо бу бу киһи ыллыыр эбит диэн онно наһаа хайаабытым били. Тоҕо маннык гыннай диэн. Бултуу сылдьан явно олох олорон ыранныр шөйдүк ыллыыр буолуохтаах. Дьиҥнээх олоҕор өссө шөйдүк ыллыыр Бултуу буолуохтаах. дьэн диэн главное. Дьиҥнээх олоҕор өссө шөйдүк ыллыахтаах дии санаабытым уонна бүгүн кэлэрбэр эйиттэн эмиэ олус элбэҕи кэтэһэ олорбутум уонна туох баар кэтэспиппин, туох баар ожиданиябын барытын толордун. Бэҕэр олох сөптөөх ырыаны уверенно толордун, ааспыкка долгуйбут булаххына бүгүн олох буолуохтаан курдук ыллаатын. Уонна улаана ырыан эти ыллыы тураҥҥын холобура окончаниеларын уһатар сирдэрдээххин дии. Онно эйиэхэ була опоран киирэр. Хэп ол опоран киирэригэр маннык вибрациялары ыытаҕын. Ол вибрацияларгын уһатан биэр кыбыстыма. Хэп уонна маснаҕа да олорон буоллун, дьиэҕэ да олорон буоллун уһатаҥҥын боруобалаан көрхө маннык төһө тиийэринэ. Михаил оттон бу ырыа биллэр, уже оттон хаста даллаабытын, бу ырыаҕа олох ырыа ис хоһоонугар ырыа ис хоһоонун наһаа үчүгдүк тириэртин. Уонна оттон любой ырыаны ылыаххын сөп эбит дии санаатым, колоскын истэн бараммын. Туох диэн этэн испиппиний? Токкуйдуох олорбутум, мына мистим Отон кытаат ситиилэр эрэ диир булаам дии. Үтүө киһинэн мин аатым Сардана Приходько, Чурапчыттан сылдьабын. Прасковья Ильинична Борисова аатынан Улыбка уһуйааҥҥа эбии үөрэхтээһин специалиһинэн үлэлиибин. Бэйэм ырыанан кыра эрдэхпиттэн бэйэбин өйдүөхпүттэн дьарыктанабын. Сөбүлээн ыллыыбын, мин ыллаатахпына ис дууһалыын сынньанабын, онно онтон ис туругум барыта үчүгэйгэ эрэ тардыһар диэн буолар. Онно кыттааччыларга баҕарыам этэ ситиһиини, бу бырайыак өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлии турдун, саҥа ааттары ааттата туруохтун. You, my darling, you. Bittersweet memory. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not the you you need. And I will always love you. Will always love you. Сардаана махтал, олох наһаа үчүгэй толору буолла. Үөһэ олох чэпчэкитик тахсаҥҥын, наһаа үчүгэй мелизмалардаахын, ныр кырыһыбай мелизмалардаахын, һэ үөһэ обраһын, таҥаһын, иҥин барыта олох маннык гармонично, эйиэхэ махтанабын уонна ситиһиини баҕарабын Сардаана. Спасибо. Үчүгэй олох. Сардаана мин биир дойдулааҕым, Чурапчыга элбэх концерга ыллыыр, биир бастыҥ ырыаһыттара буолар, любой мероприятияҕа ыҥырыылаах бастыҥ ыалдьыт буолар. Чурапчылар билин оттон кыыстара куоластаабыттара буол диэн эрэнэ саныыбын. Бу ырыаны ыллаҕына Сардаана уруккаттан ыллыыр, мин элбэхтэ истибитим кини ыллыырын, но блин республикаҕа бастакыларын иһиттэхтэрэ дии. Ырыа бүтэригэр оттон мурашкалаан ыллым. Бу бу тухары бастакы мурашка эйигиттэн кэллэ. Вот уонна ту будущем эйиэхэ туох диэн этиэм этэ бастакы ырыан аҥарыгар пианоны тоҕо туһамматын диэн ыйытыахпын баарабын. Уонна более объемный звуктар маннык бу именно билигин тиийбэт курдуктар, ону учтигыныган дии саныыбын уонна өссө таһарылаах бу курдук ырыалары ыллааҥҥын үөрдүөн. Сардаана наһаа үчүгэй таҥастааххын, наһаа үчүгэй образтааххын, олох бүгүн наһаа үчүгдүк оҥостон кэлбиккин. Бу ырыа верхаларыгар ынырык ырастыгылаҕын, олох киһи кыдьык бу мурашки по коже курдук буолла. Эти бүтэһигэр манык үчүгэйдик кыччатан ылан баран эмискэ улаатыннаран ылаҕын диэн интиката мен наһаа үчүгэй олох кытаат ситиһиилэри онон Тумиһардаанаҕа ис сүрэхпиттэн баҕарыахпын баҕарабын бу бэйэн туспа ырыаһыт быһыытынан бу Сардаана Приходько диэн туспа бэйэн ырыаланыаххын баҕарабын онуттан айар үлэҕэр өссө ситиһиилэри баҕарабын. Махтанабын. Санаатын иһиттибит, оттон ханатар буоллахха бу ырыаһыттарбыт, холонон көрөөччүлэрбит олох идэлэриттэн туспа, бу ырыаларыттан туспа идэлээхтэр бэйэлэрэ бу холобура Сардаана Приходько кини бу оҕо уһуйааныгар үлэлиир эбит. Оннук, онутун манна биһиэхэ сылгыһыттар диэн, манна биһиэхэ сварщиктар диэн, бары суоппардар диэн бары кытталлар сүрдээх счеттон. Талааннаах киһи эргиччи талааннаах дииллэрэ мээнэ буолбатах. Он ардыгар бу сыана кэтэҕэр тураммыт бу Георгийдыын һөҕөбүт ээ. Ама бу саха телевидениета дуо диэн эмиэ ханаалар киирдилэр дии бу омуктуу ырыалары ыллаатахтарына киһи оннук омос ханаан кэлэр. Онтон дьэ биһиги проекпыт Эн сулускун биэрии спонсора Мархатааҕы бааһынай хаһаайыстыба республика бары улуустарыгар сибиэһи этитиэрдэр Марха этэ. 26 сыл баай историялаах Мархинская диэн бренд эһиги остуолгутугар саамай сибиэһэй хаачыстыбалаах эт тиийэрин мэктиэлиир Марха этэ үрдүкү хаачыстыбалаах олохтоох ас дэлэйдин. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү бу оттон конкурска 16 кыттааччы 16 киинэ саундтрегин эһиэхэ анаан эһи болҕомтоҕутугар толордулар. Онуттан билигин дьүүллүүр сүбэ дьэ олох улахан мунньахха барда дьэ. Манна кинилэр түөрт салгыы кыттар кыттааччыны быһаарыахтара. Оттон бэһис кыттааччыны бары билэги курдук эһиги көрөөччүлэр СМС түмүгүнэн биллиэҕэ. Уопсай бу СМС 1618 куолас киирбит эбит дии биһиэхэ итинтиэн биллэрдилэр. Онон ким ааһар эбитий эмиэ бу кылгас тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Шеф дьонун билигин биһиги бу проекпыт ыалдьытын көрсөбүт. Реклама тохтобул кэннэ. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperado, y tú, tú, tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando. Pero lo que más tú quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y Y así pasan los días y yo desesperado. Y tú, tú, tú contestando. Quizás, quizás, quizás. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes. Quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperado. Y tú, tú, tú contestando. Quizás, quizás, quizás. Estés perdiendo el tiempo pensando, pensando. Pero lo que más tú quieras, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperado. Y tú, tú, tú contestando. Quizás, quizás, quizás. Quizás, quizás, quizás. Quizás, quizás, quizás. Оны хагара хабында. Ити курдук күндү көрөөчүлэри биһиги эн сулускун Проект биһиги бүгүҥҥү проект бу дьоро киэһэбит ыалдьыта Галина Михайловна Кривошапка аатынан Государственная филармония артыыһа Дмитрий Келлер лаата тыс дохсун тыал буолтун наһаа да үчүгэй. Олус үчүгэй ырыаны иһиттибит, онтон билигин саамай дьатыҥаһыннаах, саамай быһаарылаах түгэн тосхойор ол курдук биһиги дьүүллүүр сүбэни бу түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Дьэрэ. Онон бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэбитин өссө төгүл билиһиннэрэбит. Ол курдук бу бырайыак былаһын тухары уларыйбат бэрэссэдээтэл Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын ырыаяччыларын сойууһун чилиэнэ Милена Борисова. Саха эстрадатыгар чаҕылхайдык кимэн киирбит ырыаһыт Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэ икки төгүллээх финалистката Айса. Уонна бүгүҥҥү дьүүллүүр сүбэҕэ сүрдээх олох бэйэтин санаатын эттэ, итиэннэ хоро өттүгэр кытаанахтык тыһыналаата быһылаа дьара эстрадабыт биллэр талааннаах ырыаһыта Сахамин. Дьэ билигин тылы биэрэбит. Дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ. Өссө төгүрүтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит бу хас биирдии ырыаһыкка бу республикада араас муннуктарыттан аймахтара, билэр дьонноро, табаарыстары ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Онтон хомойуох иһин биһиги бу түһүмэххэ түөтэри киһини талар кыахтаахпыт. Онуттан билигин хас ааһар ыччаттарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан ааспакка хаалар участниктарбытын хомойбоккутугар бэйэҕитигэр инники суолгутун арыйаҥҥыт, өссө даҕаны талааҥҥытын арыйа туруоххутун баҕарабыт сөп. Онуттан инник диэн тураммын, бу саамай куһаҕан диибин мин нәрсэ. Онуттан бу түмүкпүтүн этэрбин көҥүллээн. Ол курдук ааһар Давид Трофимов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Татьяна Ющенко, Дьокуускай куорат. Михаил Спиридонов, Үөһээ Бүлүү улууһа. Уоннаттан Сардана Приходько, Чурапчы улууһа. Сөп, чэйси түгүл ханатабыт. Бу салгыы полуфиналга аастылар. Мэҥэ Хаҥаластан Давид Трофимов. Дьокуускай куораттан Татьяна Ющенко. Үөһээ Бүлүүттэн Михаил Спиридонов. Уонна Чурапчыттан Сардана Приходько. Тиистиҥ эҕэрдэ буоллун уонна билигин өссө бэһис кыттааччы ким ааһарын билиэхпит баһаалыста болҕойон көрүөххэ экраммытын. Сулус буолан баран биллэн турар биэс сардахтаах булуохтаах. Онон бэһис киһибит ким буолар эбитий? Ону эһиги Көрөөччүлэрбит эһиги СМС-кытынан, эһи саамай элбэх СМС-ка дьэрэ көрөбүт. Экраҥҥа саамай элбэҕи ылбыт Михаил Спиридонов 256 куолаһы. Оттон биһиэхэ Михаил Спиридонов хайы-үйэ дьүлүү сүбэ куолаһынан ааста. Онон иккис кыттааччыны көрөбүт. Иккис элбэх куолаһы. Онон Онус нүөмэрдээх Марина Борисова 168 куоластаах. Марина Борисованы баһаалыста бу түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Онон Марина Борисова Үөһээ Бүлүү. Бу күн иккистэн кыайдабын. Олус үчүгэй дьэ биэс кыттааччы салгыы бу кэлэр неделяҕа полуфиналга кытталлара оттон билиннэ. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт өссө салгыы дьэ олох кыһанаҕыт. Онуттан ааспатах биһиги кыттааччыларбыт олоххо этэргэ ылыһан түһэрбэккит эһи аҥардас бу иккис туурга да кэлэн кыттыбыккыт ол эмиэ элбэҕи этэр да харааныттан туораабатах буоллахха чэп. Онон эһиги бастыҥнаргыт оҕотор эһигини бүтүн саха сирэ бүттүүнэ көрдө, эһигини кэрэхсээтэ, эһиэхэ куоластарын ыыттыларынан барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор. Сөтүтүт тылы биэрэбит Миленаҕа. Аха, оттон ити этин аһарбытым курдук дьүүллүүр сүбэлэтэ олох олус саамай ыарахан. Хас биирдии бу бырайыакка кытта кэлбит аан бастаан кастинг боруогуттан үктэнэн кэлбит ырыаһыттарбытыгар бараларыгар ситиһиини баҕарабыт. Бэйэлэрин туспа суолларын буланнар, бэйэлэригэр ис талааннарын арыйаннар үчүгэй баайдык ырыаһыт буолан тахсалары баҕарабын. Сөп, Сахамин. Бүгүн буллана бииртэн биир чаҕылхай конкурсант кытынна. Мин элбэх конкурска маннык жюри, жюрига даҕаны тэрийбитим даҕаны эдэр ыччат конкурстарын ханна даҕаны маннык улахан концентрациялаах үчүгэй маннык исполнительнай ырыаһыттар суохтар этэ. Бииртэн биир чаҕылхай кими даҕаны хайдах даҕаны биһи таларбытыгар эмиэ кыракый мөкөрдөр таҕыстылар. Отон оттон конкурс ааты конкурс мин мин даҕаны туспа ыалдьыбыт дьоннорум бааллар этэ, но атын маннык буоллаҕа дии уопсай дьүүллүүр сүбэнэн аһаа бу конкурсаннар тураллар онон салгыытын бу курдук доҕордоһоҥҥут ийэлэ э эйлээхтик кыдьыгах бар Айса Отон бүгүн мин санаабар достойнайдар астылар диэхпин баҕарабын. Туораабыт кыттааччылар хомойумаан, өссө даҕанытын үүнэн-сайдан, саҥа ырыалары бэйэҕитигэр репертуаргытын талынан, үүнэн-сайдан иһин кытаатын диэн ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, дьүүллүүр сүбэбит сүбэтин аматын иһиттигит. Онон салгыы ааспыт биһиги кыттааччыларбытыгар инники конкурстарга ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Өссө төгүл ханатыаха кимнээх киирбиттэрин Давид Трофимов, Татьяна Ющенко, Михаил Спиридонов уонна Сардана Приходько ону тэҥэ СМС куоластааһынан ааспыт Марина Борисова. Дьэ, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, мэлдьи хас субуота ахсын Сахабыт телевидениетин ханаалыгар оттон бу студияҕа эһиги Эн сулускун диэн эдэрдэргэ анаммыт ырыа күрэҕин көтүппэккэ көрөргүтүгэр баҕарат уонна ырыаны кытта мэлдьи бииргэ буолуҥ. Ырыа эһиэхэ сүргэҕитин көтөҕүө, ырыа эһигини эмтиэҕэ, ырыа эһигини дьоллуоҕа. Онон мэлдьи ыллыы-туойа сылдьыҥ. Эн сулускун биэриини хас субуота ахсын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри көтүппэккэ көрүҥ социальнай ситимнэргэ баарбыт эргитэн аҕалаҥҥыт эһиги ютубта ханаалга көрүөххүтүн сөп. Сөп, оттон аныгыс сырыыга эмиэ конкурска биһиги кыттааччыларбыт ыллыылларын бириэмэтигэр хайаан даҕаны СМС куоласкытын ыытаргытын умнумаҥ. Сөп дьононтон болҕомтоот иһин өссө төгүл ис сүрэхпиттэн махтанабыт уонна эһиэхэ ааттаах үчүгэй өрөбүллэри баҕара хаалабыт. Дууһалыын ыллааҥ, сүрэхтиин үөрүҥ диэн тураммыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Эн сулускун бырайыакка!